Mae Mentrus yn ddiddorol achos bod ni'n tynnu at ei gilydd sgiliau sydd bodoli yn planed 4CG a Menter Dynefwr ac yn adeiladu ar y sgiliau yna i ymateb i anghenion yr hen ddyfed i ddweud y gwir ac yn edrych ar anghenion cymunedau, edrych ar asedau cymunedol sydd falle ddim yn cael eu defnyddio a rhoi cyngor, rhoi arweiniad, ond wedyn manteisio ar pwerau y cymdeithasau yna, a'r cymunedau yna. Mae Menter Dynefwr yn un o bartneriaid nath sefydlu Mentrus. Ni wedi bod yn ymwneud â'r mentrau cymdeithasol ers dros chwarter canrif ac wedi sefydlu sawl un yn hunain. Mae'r fenter, wrth gwrs, fel menter iaith yn fenter gymdeithasol. Mae cwmni trywydd gyda ni sy'n gwmni cyfieithu ac ymgynghoriaeth iaith, cwmni gofal plant. A hefyd mae gyda ni siop o'r enw Cyfoes gyda changen yn Rhydaman a Llandeilo yn gwerthu llyfrau Cymraeg a nwyddau amrywiol. Ac mae'r cyfan gyda'i gilydd yn dod mewn â throsiant o ryw filiwn o bunnau o arian sy'n cylchdroi'n yr economi leol. Mae'n lle cymdeithasol, mae yna adnoddau arall o fewn yr un adeilad, siop, swyddfa post, surgery, llyfyrgell, a'r caffi, a mae'r caffi yn lle mae gymaint o bobl yn dod i gwrdd â ffrindiau a mae'n bwysig yn arbennig i rai sy'n byw adre wrth eu hunan falle. Mae yna nifer mewn y heddi nawr, mae'n le mae'n gallu dod â cwrdd â pobl eraill. Yn yr amgueddfa i ni'n rhoi'r hanes lleol, mae lot o hanes lleol a dangos pethau ni'n cael, ond hefyd yn y dre achos bod amaeth wedi cwmpo a i cael pobl mewn, mae twristiaeth nawr yn bwysig ofnadw. A mae hwn ni ar y E4 dim, a mae pobl yn aros yn y dre, a wedyn ni dod i weld hwn, a wedyn ni mynd i'r dre i cael rhywbeth i fita neu cwpaned y de. So mae'n hysbysu busnes yn y dre hefyd. Beth fwyaf pwysig fi'n credu ni'n rhoi cyfle i pobl i ddod i siopa yma, siopa'n lleol heb mynd mewn i dre. A wrth gwrs, mae pobl sy'n ymddeol yn cael cyfle i volontero. Mae yna clwbiau fel clwb ieuenctid ffermwyr, Merched y Wawr yn helpu gyda'r siop hefyd, a ni'n gweithio gyda rheini. A hefyd mae yna ddwy yn cael ei dalu am gweithio yma hefyd. Mae 4CG yn rhan o Mentrus. A beth yw 4CG? Wel, mae'n cwmni cymdeithasol. Elfennau o fewn 4CG, wel mae yna stad da ni o tai, siopau da ni hefyd, caffi, laundrette hyd yn oed, meysydd parcio a hefyd llefydd i aros fel y lle yma, y Clink. Hefyd mae 4CG dros y blynydde wedi bod yn gwneud lot o prosiectau eitha blaengar gan defnyddio gwybodaeth technoleg i helpu arfywio dre Aberteifi, helpu busnesau ar draws canol dre Aberteifi i chymantus o gwybodaeth sy'n gael am y farchnad. Yn y festri, i ni'n darparu gwasanaethau oedd ddim yn bodoli yn y dre ar hyn o bryd oherwydd bod pethau wedi cael yma, canolfan ddydd er enghraifft. Felly mae yna grŵp Dimension yn dod yma a mae cyfleoedd addysg ydolion hefyd, maen nhw'n dod ato ni'n wythnosol. A mewn ffordd, i ni'n cwrdd â anghenion y dre a plygo gap oedd yn blaenorol yn cael ei ddiwallu gan y Llywodraeth neu gan y Cyngor. Mae'n gwirionedd, ni'n mynd nôl falle i'r hen ffordd fel oedd pethau lle oedd y gymuned yn cymeryd cyfrifoldeb a bwrw mlaen a cwrdd â anghenion a deiadur pobl sy'n byw yn y dre. Ni yw planed fel hyn yn Sir Benfro a ni'n rhan o'r bartneriaeth gyda Mentrus, ond ni'n arbenigo mewn rhoi help i gymunedau i brynu asedau, boed bod nhw'n moyn codi arian fel benthyciadau neu cynnig cyfrandaliadau yn y gymuned. Felly ni bod yn glwm gyda prynu Crymych Arms, y dafarn, hefyd wedi bod yn helpu gyda siop Hafard lawr yn Tidrath ac wedyn hefyd yn helpu ynni cymunedol fel Cwm Arian. Felly helpu'r gymuned i helpu hunain. Dechreuon ni bant gyda Turbine Wynt yma, a ers hynny, ni wedi tyddu i gallu ariannu prosiectau arall cymunedol yn ymwneud â gwarchod afonydd, yn ymwneud â tyfu ardal amaeth gydwigaeth, canolfan celfyddydau,
cynaliadwy a hefyd grantiau cymunedol fach i alluogi grwpiau arall i wneud prosiectau fach cymunedol hefyd. I ni wedi ychwanegu fferm solar yn ddiweddar a mae llwyddiant yn tyfu mwy o lwyddiant. Mae Hafod wedi bod yn y cymuned, wel, bron 2 ganrif, ac oedd e'n rili bwysig i'r cymuned cadw y siop ma. Os wyn ni ddim wedi gael a cadw fe, bydde fe'n gallu gael ei troi mewn i rhywbeth arall. I safio fe wrth cael a bod yn tu haf, ond beth sydd yn bwysig nawr, bod pobl yn cefnogi fe. I ni man hyn yn canolfan yn Hermon, mae pob math o weithgareddau yn ymlaen. Mae pwyllgorau yn cwrdd yma, mae clwbiau fel Brownies, clwbiau ffermwyr ifanc. Mae swyddfeydd da ni lan loft wedi dechrau byti 15 mlynedd nôl ffara pam caiodd yr ysgol, a wedyn mae wedi tyfu o myni wedyn. Erbyn hyn, ni'n gallu'r rhoi rhyw fath o gyngor os chi moyn i bobl eraill sy'n moyn wneud rhywun peth yn yr ardaloedd eraill. Mae prosiect cymunedol werth wneud achos mae'n bwysig bod ni'n cadw pethau yma i fynd, bwysig i cefn gwlad. Dyw e ddim yn rhwydd i ail ddechrau rhywbeth, ond dyw e ddim yn neis i weld lle yn cael i fyd. Byddwn ni'n lwcus iawn gyda'r buddsoddiwyr gaethon ni tipyn o arian mewn i helpu'r pentre a wneud siŵr bod pethau arall ddim yn cael fel bach o knock-on effect ar bethau. Wedi jyst yn neis i weld bod y tafarn yn agor achos mae'n ffocws yn ganol pentre. I ni gyd yn gwybod am bentrefi neu trefi, lle mae'r galon wedi mynd allan o'r ardal oherwydd bod neuadd wedi cael, tafarn wedi cael, capel wedi cael. A'r dwi'n credu beth i ni ceisio wneud gyda Mentris yw dod â'r bywyd nôl i'r cymunedau nawr, trwy weithio gyda'r gymdeithas yn lleol i adfer yr adeilad, ond i greu ymdimlad o gymdeithas sydd yn fyw yn gymdeithasol, yn economaidd ac yn ieithyddol.